Ni klarigas HIV-on kaj AIDS-on. La homa imunsistemo konstante defendas la korpon kontraŭ malsanoj. Ĝi uzas gardistojn en la sango nomataj T-ĉeloj por rekoni ajnajn entrudiĝintojn kaj detrui ilin. Sed anstataŭ ataki la korpon, la homa imunodefika viruso, aŭ HIV, atakas tiujn T-ĉelojn mem. Ĝi igas la T-ĉelojn kopimaŝinoj por produkti pli da kopioj de la viruso, poste ĝi finfine mortigas la infektitajn T-ĉelojn. Sen kuracado, averaĝe post 8 jaroj homoj kun HIV disvolvas AIDS-on aŭ sindromon de akirita imunodeficienco. Tiam ne ekzistas sufiĉe da T-ĉeloj por kontraŭbatali diversajn infektojn kaj malsanojn. Do ne la viruso rekte, sed la malsanoj estas fine mortigaj. Homoj unue akiris HIV-on de sanga kontakto kun simioj kaj iom post iom transdonis ĝin al pli da homoj per senprotekta seksumado, uzitaj injektiloj kaj naskado. AIDS-o restis nekonata ĝis subita eksplodo inter samseksemaj viroj en Novjorko kaj San Francisco en 1981. Tre rapide homoj komencis disvolvi la samajn nekutimajn simptomojn tra la mondo. La pacientoj suferis maloftajn formojn de haŭta kancero, pulminflamo aŭ kandidozo, kaj malmultaj homoj travivis. Antaŭjuĝo kontraŭ samseksemo malfaciligis esplorfinancadon kaj pli kaj pli multaj homoj malsaniĝis. Kion oni povus fari? Evitu, ke la viruso disvastiĝu. Evidentiĝis, ke la plej bona preventa rimedo estas sekura seksumado, ĉar kondomoj malhelpis la viruson infekti aliajn. Aldone, sangobankoj ekis testi sangon, kaj novaj programoj eĉ distribuis purajn nadlojn al droguzantoj. Fine en 1987 estis liberigita la unua kuracmetodo kontraŭ la viruso, la prapatro de kombina terapio. La medikamento ankoraŭ ne estas kuracilo, sed ĝi malebligas la viruson multiĝi kaj detrui la imunsistemon de la gastiganto. Komencante kuracadon frue, homoj kun HIV povas nun vivi longajn sanajn vivojn. Bedaŭrinde, al multaj homoj ankoraŭ mankas aliro al medikamento, precipe en subsahara Afriko. Dum la lastaj 30 jaroj, ĉirkaŭ 36 milionoj da homoj mortis, dum 2 milionoj pli estas infektitaj ĉiujare. Sciencistoj multe progresis, sed ili ankoraŭ esploras pri la kuracado. Ankaŭ vi povas helpi fini la AIDS-an krizon. Estu singarda, testu vin, donacu por subteni esploradon, preventadon kaj prizorgadon, kaj diskonigu la informojn.